Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа, абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи егьырҭ ицҳафыруа атемақәеи. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аполитика, аекономика, асоциалтә хырхарҭа, амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аушьҭымҭацәа ара ирҭыԥым, аҿар рзы аусутә ҭыԥқәа рыԥшаара зыуадаҩхазеи? Уи атема ҳазааҭгылеит ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Ҳаамҭазтәи ашколтә ҵарадырра асистема, уи иамоу алҵшәа, иалагалатәым арҿыцрақәа аҵараҩаӡара ҳаракхарц азы, ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵоит Аԥсны аҵарадырра аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Акрызҵазкуа рыцхә, ҳаҳҭнықалақь амшира азгәарҭеит Аҟәа ԥхынгәымза 3 рзы. Уажәы ишәыдаагалоит амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Рашәара 27 рзы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәи еимазааилатәара. Адепутатцәа анефти аалыҵқәа рыхәԥса аҭыԥ ақәҵаразы ақәҵара рыдыркылеит. Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа иазгәеиҭеит, аминистрцәа ишрабжьырго анефти аалыҵқәа рыхә аиҿкааразы, иара убас абылтәы Аԥсныҟа иҭышәынтәаланы аагаразы иаарласны азҵаара рыӡбарц. Уи инаҷыданы хәажәкыра 1 2022 шықәсазы ирыдыркылаз анефти аалыҵқәа еизакни литрала аҭиреи раан ишьақәдыргылаз инацҵо ахәԥсазы ақәҵара мап ацәкызарц. Уи ахаҭыԥан ақәҵара ҿыц азырхиара, убри аан хшыҩзышьҭра рымазароуп аекономикатә политикеи ареформақәеи, иара убас аинформациатә технологиақәеи рзы акомитет иазнархиаз азгәаҭақәа. Аминистрцәа реилазаара уи анынармыгӡа, апарламент ахахьы иагоит ари азҵаара ақәҿыҭра. Уи ҿҳәарас иарҭеит ԥхынгәы 7-нӡа. 30-ҩык рахьтә 30-ҩык адепутатцәа ақәҵаразы рыбжьы рҭиит. Убри аан абылтәы ҭирҭақәа «Азид», «Алхан», «Подорожник» рҿы абылтәы ахә иагхеит. «Азид» анапхгара аинформациа шьақәдырӷәӷәеит. 56 мааҭ иаԥсаз 92-тәи абылтәы литрала иаухәозар, 53 мааҭи 50 капеи рҟынӡа еилаҟәит. 95-тәи абылтәы акәзар, 65 мааҭ иаԥсазҭгьы, 59 мааҭ иаԥсахеит, 6 мааҭк рыла еиҵаны. Адизель абылтәы ахә шыҟац иаанхоит. Абылтәы ҭирҭа «Азид» асаит излаанацҳауала, уи зыбзоурахаз абылтәы ахьаархәоз ахә иахьагхаз ауп. Рашәарамза 28 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла аекономикатә рҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач. Аслан Бжьаниа иҳәеит излацәажәараны иҟоу азҵаарақәа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Дмитри Вольвач изыҟаҵаз адкылара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа рызхаҵаразы иусԥҟа акыр шаҵанакуа атәы. Рашәарамза 29 рзы Урыстәыла аекономикатә рҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани аинвестпрограмма ахарџьқәа рыла еиҭашьақәдыргыло обиектқәа ирҭааит. Дара Гәылрыԥшь араион Кациа қыҭ ргылара иаҿу Агәамсам еизакырҭеи астанциа маҷ Алаҳаӡи Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәазеи рҿы ицо аусурақәа гәарҭеит. Иара убас ари амчыбжь азы аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аекономикатә рҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи реиԥылара мҩаԥысит. Уа ирылацәажәеит аинвестпрограммеи анефть аалыҵқәа рыхәқәа рҭышәынтәалареи, аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылареи, асанаториа-курорттә хырхарҭа арҿиареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Рашәарамза 29 рзы Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин аекономика арҿиара аминистрра рнапы ианиҵеит Аԥсни Урыстәылеи 2022–2025 шықәсқәа рзтәи асоциал-економикатә рҿиара апрограмма ацхыраара арҭарц. Ари адокумент Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрреи егьырҭ анагӡаратә мчра афедералтә усбарҭақәеи аԥсуа ган еиқәышаҳаҭны еиқәдыршәеит. Абри атәы аанацҳауеит ТАСС. 2023 шықәса рзы ареспубликатә биуџьети иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым афондқәа рбиуџьетқәа рзы азакәанқәа рпроектқәа рышьақәыргыларазы аусура аиҿкаара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшит рашәарамза 30 рзы имҩаԥысыз аиҳабыра реилатәараҿы. Иара убасгьы аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа хазы игоу акатегориа иаҵанакуа руалафахәы ашьҭыхра азҵаара. Ԥхынгәымза 1 азы арегион бжьаратәи акультуратә еимадарақәа рзы Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Игор Маслови атәыла Ахада Аслан Бжьаниеи аинвестициатә программа ахарџьала ишьақәдыргыло аобиект дуқәа ирҭааит. Шьыжьнаҵы агәаҭарақәа ирылагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаирбаӷәазала. Абраҟа иалацәажәон Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара иазку амҩатә хсаала апроект. Анаҩс аҳаиртә баӷәаза аҟынтәи атәыла Ахадеи аделегациа иалахәызи Очамчыреи Тҟәарчали ирҭааит. Бедиеи Мықәи ауахәамақәа гәарҭеит. Аслан Бжьаниа иҳәеит, Бедиатәи ауахәама аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа аобиектқәа рахьтә ихадоу ҳәа ишыԥхьаӡо, иаарласынгьы еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла Ахада. Агәаҭарақәа хыркәшан Тамшь иҟоу атуристтә комплекс аҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Атәыла Ахада Аслан Бжьаниа Александр Лукашенко Беларусь Ареспублика ахьыԥшымра идиныҳәалеит. Ари арыцхә аидгылареи афырхаҵареи адоуҳа ирсимволхеит. Шәара шәнапхгара аҵаҟа Беларусь еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы иҳаракӡоу алҵшәақәа аанарԥшит, жәларбжьара аҭыԥ арӷәӷәеит. Аслан Бжьаниа агәыӷра ааирԥшит ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа иҵегь аҿиара шроуа. Иара убас атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа ақалақь амш инамаданы адныҳәалара ҟаиҵеит. Ҳара ҳа ҳаҳҭнықалақь иамоу аҭоурых аҭоурых-культуратә ҭынхала даҽакы иеиԥшӡам. Аҟәа иқәынхо ауаа ргәыбылра уи иарҭо агәцаракра иабзоураны, ақалақь аҿиара, аизҳазыӷьара амҩа иануп. Зеиԥш ыҟам ҳақалақь иаҟәну аԥшӡара уаднамԥхьалар залшом, ҳтәылаҿ иара аҭыԥ ҷыдагьы ааннакылоит, убри аҟнытә иахьатәи аныҳәа зегьы иаҳзеиԥшу ныҳәоуп. Ишәзеиӷьасшьоит аизҳазыӷьара, шәызлаго шәусқәа зегьы рҟны аихьӡарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Амҽыша ԥхынгәымза 3 рзы иазгәарҭеит Аҟәа ақалақь амш. Ари арыцхә аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь ахадара еиҿыркааит аныҳәа ду. Шьыжьы инаркны иаахәлаанӡа Аҟәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы илахҿыху аусқәа мҩаԥысуан. Ахәыҷқәа инадыркны адуцәа рҟынӡа ргәалаҟазаара шьҭызхша. Сколлегацәа акраҩырмыжьит, зегьы ирылахәын. Ԥсшьара мшын, аха аус руан, шәара ажәабжь бзиақәа шәзеиҭарҳәарц азы. Асмаҭ Гәниаԥҳа иацылҵоит. Аҳҭнықалақь амшныҳәазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи ашықәсазтәи русура алкаақәеи иара убасгьы арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи ақалақь ахадареи еиҿыркааз арҵаҩцәа рҟазаратә школ аартра иазкыз аусмҩаԥгатә. Иахьа иазгәаҳҭоит бзиа иаҳбо, иҳазгәакьоу ҳақалақь Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш. Иара убас аусура хацнархоит арҵаҩцәа рҟазаратә школ, Аҟәа ақалақь ашколқәа рҟны аус зуа арҵаҩцәа ҿарацәа рзы. Иахьа иааҳарту арҵаҩцәа рҟазаратә школ хықәкы хаданы иазықәгылоуп арҵаҩцәа ҿарацәа рҟазаратә ҟыбаҩ арҿиара, рметодикатә ҩаӡара ашьҭыхра. Ашкол аусураҿы рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, Нели Аӡынба лыхьӡ зху апедагогикатә институт аусзуҩцәа, Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, Аҟәа ақалақь ашколқәа иалукааша рырҵаҩцәа. Иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит арҵаҩцәа рҟазаратә школ аиҿкаараҿы ацхыраара ҳазҭаз Аҟәа ақалақь ахада Беслан Федор-иԥа Ешба. Ҳақәгәыӷуеит, сынтәа ҿыц ихацыркуа аус алҵшәа анаҩу, ҳаԥхьаҟагьы иацаҳҵап ҳәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иҳазгәакьоу ҳақалақь Аҟәа иамазааит аизҳара, аҿиара, аԥшӡара, адырра ҿыцқәа рышҟа мҩамш, ҳарҵаҩцәа! Анаҩс араҟа еизаз идырбан Аҟәа ақалақь ашколқәа ашықәсазтәи русура аазырԥшуаз афотосахьақәа. Ахәыҷқәа рыԥхьеит раҳҭнықалақь гәакьа иазкыз ажәеинраалақәа. Адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба. Иара иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аҵарадырра аҭыԥ ду шааннакыло. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа аҟазаратә школ аартраҿы иҟарҵо ацхырааразы. Ишдыру еиԥш, Аҟәа ақалақьи Тамбов ақалақьи аиашьара рыбжьоуп. Иҳәатәуп арҵаҩцәа рҟазаратә школ аусура ишалаго ԥхынгәымза 4 инаркны. Ашәахьы инаркны иалагоит аусура аҩбатәи абжьаратәи ашкол. Ашкол аҿы 120-ҩык арҵаҩцәа, ганрацәала аметодика аизҳара, уи анаҩс аквалификациа аизҳара амаҭәарқәа ҳамоуп 10. Аспикерцәа ҳамоуп иахьа Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университет, Аҟәатәи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, уи анаҩс аспециалист хадацәа аԥышәа ду змоу. Иахьатәи иҿыцу атехнологиақәа рхы иархәаны, Аҟәатәи аҵараусбарҭаҿы иаҵанакуа ашколқәа арҵаҩцәа зегьы аус руеит 10 мш рыҩнуҵаҟа. Алкаа ҟалҵо ироуа дара асертификатқәа адырра аҳаракра аганахьала. Аҟәа амшныҳәа иадҳәаланы Ефрем Ешба ихьӡ зху апарк аҟны аҵараусбарҭа еиҿнакааит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уи иалахәын Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа иҟоу ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәа. Дара шәаҳәон, икәашон еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа рыманы. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы араҟа ицәырыргеит ахәыҷқәеи дареи аус здыруалоз русумҭақәа. Ахәыҷбаҳча Алиас ҳхәыҷқәа, ҳааӡамҭацәа русумҭақәа ацәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Абар ҳхәыҷқәагьы рсахьақәа, ари асахьа, Гәыма асахьа ҳаицхырааны иҟаҳҵеит ахәыҷқәагьы ҳаргьы. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Алик Агәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иреиҳау аҵараиурҭа хыркәшараан еснагь ицәырҵуеит уи иалго усутә ҭыԥқәа рыла реиқәыршәара азҵаара. Аҳәынҭқарратә еихшара аамҭа иагаз акы акәхеит, убри аан аушьҭымҭацәа ацхыраара рыҭара асистема аԥҵаны иҟам. Уи аусхк аҟны ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иахьа ҳтәыла аинтеллектуалтә лшара еиқәзыршәо иреиҳау ҵараиурҭаны иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Сынтәа уи иалгеит 560-ҩык астудентцәа. Ара ироуа азанааҭқәа рымҽхак ҭбаауп, иаԥҵоуп жәфакультетк. Сынтәатәи аҵара шықәс азыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет зынӡа иалгеит рҵара хыркәшаны 560-ҩык астудентцәа, 560-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә аҳәынҭқарратә заказла иалгеит 167-ҩык. Заказ ҷыдала иалгеит 68-ҩык, ахәԥсала иалгеит 325-ҩык. 560-ҩык аушьҭымҭацәа рахьтә ҽынлатәи аҟәша иалгеит 533-ҩык. Латәарала ҳәа ҳзышьҭоу аҟәшаҿы. Латәарада аҟәша иалгеит 27-ҩык. Лымкаала ҳахәаԥшуазар, абакалавриат аҿы иаҳҳәап, афизика-математикатә факультет аҿы латәаралатәи аҟәшаҟны 18-ҩык, аспециалитет аҿы 10-ҩык, зынӡа 28-ҩык. Абиологиа-географиатә факультет аҿы латәарала абакалавриат аҿы ихдыркәшеит рҵара 30-ҩык, латәарада иҟаӡамызт, аспециалитет аҿы латәарала 12-ҩык, амагистратура иалгеит быжьҩык, зынӡа 57-ҩык. Аҭоурыхтә факультет аҿы латәарала абакалавриат иалгеит 41-ҩы, аспециалитет латәарала иалгеит 22-ҩык, амагистратура иалгеит 13-ҩык, зынӡа 76-ҩык. Азиндырра факультет аҟны абакалавриат латәарала иалгеит 25-ҩык, латәарада аӡәы, аспециалитет латәарала иалгеит 10-ҩык, латәарада быжьҩык аушьҭымҭацәа, зынӡа 42-ҩык. Апедагогикатә факультет аҿы абакалавриат латәарала иалгеит 39-ҩык, аспециалитет латәарала иалгеит 28-ҩык, латәарадатәи аҟәшаҟны ҩыџьа, зынӡа 69-ҩык. Афилологиатә факультет аҟны абакалавриат латәарала аформаҟны иалгеит 69-ҩык, аспециалитет уигьы латәарала 36-ҩык, латәарада 17-ҩык, зынӡа 132-ҩык. Аекономикатә факультет аҟны абакалавриат латәарала иалгеит 52-ҩык, аспециалитет иалгеит 10-ҩык латәарала, амагистратура иалгеит 17-ҩык, зынӡа 68-ҩык. Агроинженертә факультет аҟны абакалавриат латәарала иалгеит 30-ҩык, аспециалитет уигьы латәарала иалгеит 31-ҩык, зынӡа 50-ҩык. Аҟазара аҟәша, аринахыс ифакультетхап ҳәа ҳзықәгәыӷуа аҟны 31-ҩык абакалавриат латәарала иалгеит. Аспециалитет латәарала иалгеит хәҩык, зынӡа 46-ҩык. Зынӡа абакалавриат иалгеит латәарала аҟәшаҟны 364-ҩык аушьҭымҭацәа, латәарада аӡәы. Аспециалитет латәарала иалгеит 152-ҩык, латәарада 26-ҩык, амагистратура иалгеит 27-ҩык. Зынӡа ишаҳҳәахьоу еиԥш, 560-ҩык аушьҭымҭацәа. Ус анакәха, иҵегьы еихшьалан иаҳҳәозар, зынӡа абакалавриат сынтәа иалгеит 345-ҩык, аспециалитет иалгеит 172-ҩык, амагистратура иалгеит 37-ҩык. Есышықәса аҳәынҭқарратә университет иҭаларц зҭаху 3000-ҩык инарзынаԥшуеит, аха урҭ рҵара аныхдыркәшо халак аусура рзыԥшаауама? Абри иҵару зҵаароуп. Хьан ишаҳҳәаз, 560-ҩык аушьҭымҭацәа, ҳастудентцәа иоуҳажьыз рахьтә 167-ҩык ауниверситет аҿы аҵара рҵон ҳәынҭқарратә заказла. Заказ ҷыдала аҵара рҵон 68-ҩык. Ахәԥсала 325-ҩык. Абри ахәԥсала аҵара зҵоз аушьҭымҭацәа, урҭ дара рхала ирыӡбоит русурала рҭышәныртәалара. Ҳәынҭқарратә заказла иҭалаз рахь 167-ҩык, насгьы заказ ҷыдала иҭалаз 68-ҩык рахьтә ҭыԥла еиқәыршәоуп, усура ҭыԥла еиқәыршәоуп 146-ҩык аушьҭымҭацәа. Ишԥаҟаз анкьа, Асовет Еидгылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа ашьҭахь аҿар еихыршон, ирзырԥшаауан аусурҭатә ҭыԥ, шамахамзар аӡәгьы дынхомызт, аха уи асистема хыбгалеит асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа. Иахьагьы аҳәынҭқарра ахарџьала аҵара зҵо рацәаҩуп, урҭ усурҭада ишнымхо агәра ҳдыргеит ауниверситет аҿы, аха зны-зынла аҭагылазаашьа даҽакалагьы иҟалалоит. Рашәарамза 29 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ибзиаӡаны зҵара хзыркәшаз астудентцәа адиплом ҟаԥшьқәа рырҭеит. Уи ацеремониа далахәын атәыла ахада. Аслан Бжьаниа аушьҭымҭацәа ақәиргәыӷит аусура аԥшаараҿы дышрыцхраауа, иҳәеит аҳәынҭқарра ишаҭаху аспециалистцәа бзиақәа. Все, кто окончил наш университет на красный диплом, имеют право непосредственно ко мне обратиться по поводу вашего трудоустройства. Я этот процесс буду контролировать, и через какое-то время мы подведём итоги. Мы нуждаемся в квалифицированных специалистах во всех отраслях, прежде всего в правоохранительных органах. Поэтому не стесняйтесь, пишите и обращайтесь ко мне. Копию красного диплома к заявлению прилагайте. Абиологиа-географиатә факультет аҟны ԥшьҩык диплом ҟаԥшьыла иалгеит, аҭоурыхтә факультет аҟны 17-ҩык, азиндырра факультет аҟны ҩыџьа, апедагогика факультет аҟны хәҩык, афилологиатә факультет аҟны быжьҩык, аекономикатә факультет аҟны жәҩык, агроинженертә факультет аҟны ҩыџьа, аҟазара аҟәшаҿы ҩыџьа. Зынӡа, ишаҳҳәахьоу еиԥш, 57-ҩык аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет диплом ҟаԥшьыла иалгаз рхыԥхьаӡара ыҟоуп. Даара гәахәарыла иҳадаҳкылеит Ҳаԥсны аҳәынҭқарра, ҳҳәынҭқарра ахада, 57-ҩык диплом ҟаԥшьыла иалгаз, шәҿаашәха ҳара ҳахь, ҭыԥла шәҳархиоит ҳәа ахьреиҳәаз. Ари даараӡа игәышьҭыхгоуп. Даргьы ргәы иахәеит, ҳаргьы ҳџьабаа мыӡит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Милена Кәарҷиаԥҳа сынтәа ауниверситет далгеит ажурналист изанааҭ ала. Аусура аԥшаара шыуадаҩу ҳзеиҭалҳәеит. Аԥышәа змам, шамахамзар рыдкылара иахыццакуам аусбарҭақәа. Уажәы Милена аԥсуа телехәаԥшраҿы амонтаж аҟаҵашьа лҵоит. Уи азанааҭ лнапахьы илзаагар, аусура дыргар алшоит. Сара аҵара салгеит сынтәа. Сынтәа саушьҭымҭоуп, аусура аԥшаара ааи, хымԥада ицәгьоуп, ҳара апрактикагьы ҳахысуан, ара ателехәаԥшраангьы ҳахысуан, шьыжь бзиа Аԥсынтәылаангьы ҳахысуан, ҳара ҳанцоз апрактикахь есымша иҳарҳәон, шәхы ибзианы иаашәырԥшы, избанзар шәыргәаԥхар шәыргар ауеит ҳәа. Аха иҟалоит, ну, зны-зынла, убыс иҟалоит, инырҭахымгьы, ауаа анырҭахымгьы, убыс иҟалон, аӡӷабцәа аауан, апрактика иахысуан, астажировкагьы иахысуан, аха иргаӡомызт. Уи зыхҟьаз сыздырам. Сара убыс иҟалеит, сгәы иҭаӡамызт телехәаԥшрахь иаара аусура, аха убыс иҟалеит, саара убыс иақәшәеит. Макьана амонтаж аҟаҵара сҵоит, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иргәаԥхап ҳәа, срыдыркылап ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Бара, нас, ажурналистика аҟәша балгахьеит, бара бзанааҭ ала аусура бҭахӡами, амонтаж иаҳа еиӷьыбшьо аҟаҵара? Хымԥада иуҭахуп, ԥшьышықәса аҵара уанҭоу, усгьы аҵара уаналгалак ашьҭахь узанааҭала аусура уалагарц уҭахуп, аха макьана сара исҭахуп абри афундамент рымҳәо, аԥхьа абас аҳаракырахь схаларц сҭахуп. Макьана амонтаж ала салагеит, нас хәыҷы-хәыҷла срыхәаԥшлоит, нас хәыҷы-хәыҷла иаҳагьы еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус имариам иҳәынҭқарратә аусбарҭаҿы аусура аԥшаара. Милена лзанааҭ ахырхарҭала лхы ахьԥылшәо илықәҿиеит уҳәар ҟалоит. Дара аушьҭымҭацәа ишазгәарҭо ала, аусурҭа аҭыԥ аԥшаараҿы удиплом аԥшшәы уамак иухәаӡом. Иҟоуп сара сҩызцәа рзанааҭ ала аус ахьрымоугьы иҟоуп, акурс аан 12-ҩык ҳахьтәоу аӡәызаҵәык занааҭ ала аус зуа, уи Алхас Ԥсардиа иоуп, ара шьыжь бзиа Аԥсынтәылан аус иуеит. Егьыс аӡәы администрациан аус иуеит, егьи занааҭла даараӡа имаҷуп. Асҭана Арџьениа иҵара химыркәшаӡац, аха ааигәа ауниверситет аҿы аусура далагеит. Аҵараиурҭа уахьынӡаҭоу, мамзаргьы апрактика уанахысуа, ухы бзианы иааурԥшыр, анаҩс уи шухәо агәра игоит. Сара сҭоуп амагистратура актәи акурс, государственное муниципальное управление захьӡу анаправлениаҿы, апрограмма государственное управление. Аҵара азыҳәан, аҵара уаналгалакгьы аусуратә аҭыԥ аиура азыҳәан акыр уазхәыцхьоума? Ҵыԥх абакалавриат салгеит агрантә факультет аҟны, уагьы сааныркылоит, уагьы аусура салагеит, уажәы ара ауниверситет аҿы аус зуоуп. Шаҟа ҵуеи аус ууеижьҭеи? Шьҭа шықәсык ҵуеит аус зуеижьҭеи. Иахьа аҿар рыбжьара аԥыжәара рымоуп азиндырратәи аекономикатәи факультетқәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы уи асиа хадырҭәааит афилологцәагьы. Аҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азы иаҭахуп хырхарҭа рацәала азанааҭдырҩцәа, урҭ ахьазымхо иреиуоуп абжьаратә занааҭқәа. Аџьа, аџьармыкьа уақәгәыӷуа иҟам, хырхарҭақәак рҿы аушьҭымҭацәа ахьымӡӷу инамаданы, аҿар даҽа хырхарҭак ала акәзаргьы аусура иашьҭоуп. Уи роурц азы азанааҭ ҿыц рҽазыркроуп. Аха ахаҭабзиара зеиԥшрахои усҟан инарыгӡо аус? Убри зегь ҳасаб азуны, аусуратә ҭыԥқәа рыла реиқәыршәара азҵаара ӡбатәуп аамҭа хмырԥакәа. Ари ихадоу ҳәынҭқарратә усуп, анапхгареи ауаажәлари аҵарадырратә усбарҭақәа ирыӡбароуп, нас аҭагылазаашьа аҽаԥсахуан. Аусура адкыларазы алаҳәарақәа урыхәаԥшуазар, аилыргаҩцәеи ахәыҟаҵаҩцәеи роуп изышьҭоу аиҳарак. Убасгьы иаҭахны иҟоуп аелектрикцәа, аргылаҩцәа, амашьынаныҟәцаҩцәа, азымҩангагақәа рыԥсахра зылшо аусзуҩцәа уҳәа. Убри ада иреиҳау аҵараиурҭа ишалгаз ала адиплом знапы иаку аспециалистцәа усурада иаанхоит. Абитуриентцәа азанааҭ аналырхуа, ибзианы иазхәыцуазароуп, адиплом аиурадагьы анаҩс рхы иахьадырхәо. Ара ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы: аусура рҭахыҵәҟьоу, мамзаргьы ҽырбагас иреиҳаӡоу аҵараиурҭа ишалгахьоу зыршаҳаҭуа адиплом акәу аус злоу? Аҭаацәагьы ирҭакԥхықәроу ыҟоуп, иазхәыцроуп. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Баструков, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҵарадырра атема иацҵо. Аҳәынҭқарратә политикаҿы аҵарадырра еснагь аҭыԥ хада ааннакылозароуп. Иахьа зҽызаԥсахуа адунеи аҿы аинформациатә технологиақәа раамҭаз уи аҵакы еиҳагьы иӷәӷәахеит. Аглобализациа еснагь џьара иҿыцу аҵара анаҭаху аамҭа ҳҭанаргылеит. Иахьа иҳамоу ашколтә ҵарадырра асистема иалнаршома ицәырҵуа аҭахрақәа рхарҭәаара? Иалнаршома аҵаҩы адырра бзиақәа иҭара, аҳәаанырцәтә иқәлацәа акы дрыҵамхарц? Аҵарадырра аиӷьтәра атемала ҳлыҿцәажәеит Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Иӷәӷәоу аекономикатә рҿиара змоу аҳәынҭқарра аргыларазы аҵарадырра азҵаара хадараны иҟазароуп, уи еилкаауп нас. Аха адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы уи аусхканырра ӷәӷәа арҭоит. Иахьа Аԥсны аҵарадырра асистема алҵшәа амоума, шәара шәгәаанагарала, ахаҭабзиара хәшьарас иашәҭои? Аҳәынҭқарра аиӷьӡарақәа ахә зларшьо ала, уи иамоу абри иҳараку, зхаҭабзиара ҳараку аҵарадырратә системоуп. Насгьы иара аинтеллектуалтә капитал ирымоу ала. Убри азыҳәан, ари ҳара ишьақәҳаргыло ҳҳәынҭқарраҿы гәыцәны иамазароуп абри аҵарадырра, ари милаҭ зҵааразароуп иахьатәи аамҭазы. Убри азыҳәан, ҳәарада, шәара шәызҵаара, сара ишеилыскаауа, ара иара аҵарадырра, иӷәӷәоу аҵарадырра асоциалтә економика аҿиара иацхраауеит ԥхьаҟазы. Аиашазы убри ҳазхьамԥшыр, цқьа иаҳзеилымкаар, ҳара ҳаԥсҭазаара аҵарадырра закәу, ҳара ҳҳәынҭқарразы раԥхьаӡа иргыланы асоциалтә проблемақәа ҳрылыҳәҳәо ҳҟалоит, ҳагьахәаҽуеит. Убри еилкааны иҳамазароуп. Асовет тәыла аныҟаз аамҭазы уа абри ауаҩы иԥсҭазаара еилкаан, иара аҳәынҭқарра ауаҩы дахьчон, ашкол даналгалак ашьҭахь еиҳау ма абжьаратә ҵараиурҭа дҭалон, уи ашьҭахь ма иҭахызар иациҵон, мамзар аха аҵыхәтәа уи аусурҭа ҭыԥ имазаауан. Иара абри изанааҭ, иоуз изанааҭ ала кыр шықәса аус иуан, иара убас атәанчара аҟынӡа. Иахьатәи аамҭазы, иахьа иҟоу уаҵәы иҟаӡам азыҳәан, зҽызыԥсахуа аамҭа ишысҳәаз ала, иахьа ауаҩы дазыҟаҵатәуп, ҳашкол хәыҷқәа азыҟаҵатәуп абри зҽызыԥсахуа аамҭа иақәшәарц азыҳәан. Иара абри аԥхьагылара змоу аҳәынҭқаррақәа зегьы ирыԥшаарц рҭахуп, ишьақәдыргыларгьы рҭахуп иахьатәи абас амодель, аҵаратә модель абарҭ иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо. Ҳаргьы адунеи ҳахәҭакуп, ҳаргьы убри, ҳәарада, иаамҩаԥысуа апроцессқәа, убри ҳаргьы иҳаныԥшуеит азыҳәан, ҳаргьы аиҭакрақәа рымҩа ҳануп. Нас асовет система уажәы атәы анышәҳәа, усҟан иҟаз аамҭақәа ртәы убри асистема зырҽхәо рацәаҩуп ҳаамҭазгьы. Аха уажәтәи ахәыҷқәа уи ирнаалома, шәара шәгәаанагарала, усҟан иҟаз амодель? Усҟан иҟаз амодель даараӡа ибзиоуп иалагылан, аха дара усҟан аҳәынҭқарра абри ашколтә система аԥхьа иқәнаргылоз азҵаарақәа аӡбон. Аха иахьатәи аамҭазы, иахьа ахәыҷы аинформациа абаиоуи? Ԥыхьа арҵаҩы иҟынтә иоуан, уажәы аинтернет аҳәаақәа рҿы иоут, иҭаххар даҽаџьара иоут. Убри азыҳәан хәыҷык арҵаҩы ирольгьы аҽаԥсахит. Иахьа арҵаҩы ироль абри хәыҷык иныхарашәагьы игылоуп, аха иаҵоу даараӡа ирацәоуп. Избан акәзар, ахәыҷы изгәамҭаӡакәаны аус ируроуп. Насгьы иахьа аԥыжәара амоуп индивидуалтә азнеишьа. Иахьа ҳа ҳашмаҷу ала, ахәыҷыцыԥхьаӡа аус идулатәуп, дзыргатәуп, ибаҩхатәра цәыргатәуп, амҩа иаша дықәҵатәуп, абри иахьатәи даараӡа аинтересгьы зҵоу, аха даараӡа ихьанҭоу убри аамҭа даламӡымҭоу убас дҟаҳҵароуп. Ишеилыскаауа ала, иахьа аҭагылазаашьақәа зегьы рзаԥҵоуп, иҵегьы аҭыррақәа иаҳа инарҭбааны ироурц азыҳәан. Аха убри аан ахәыҷы аҽазыҟаҵарада иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара ицәыцәгьоуп, уи изаҳӡари, ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Шәгәы ишԥаанаго, ашколқәа ракәу изхароу, адыррақәа иақәнаго ахьирымҭо, мамзаргьы даҽа мзызк акәу ара иҟоу? Ну, иахьатәи амодель макьана ҳара иҳамаӡам. Ҳара Совет тәыла иҳамаз ала, аиашазы, уи ҳацәцеит иахьазы, иахьа амилаҭтә ҵара система ашьақәыргылара ҳаҿуп. Ҳәарада, абри раԥхьаӡатәи шьаҿақәоуп иҟаҳҵо. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿоуп, убри азыҳәан гхақәакгьы ҟалар ҟалоит, аихьӡарақәагьы еиҳа иҟалар, ҳәарада, нас, убри иаҳҭахуп убас иҟалар, аха уи раԥхьаӡа иргылан абарҭ аиҭаҿыцрақәа, аиҭашьақәыргыла ареформақәа, уажәакала иуҳәозар. Убри сара ареформақәа ажәа хәыҷӡак, абри ажәа хьанҭоушәа сгәы иабоит, еиҳа негативтә ҵакы амазаргьы ҟалоит, аха аиҭаҿыцрақәа рыларгара убас еиҳа аформулировка еиҳа иналоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра, убри ҟаларц азыҳәан аҳәынҭқарра ахадара адгылара ҳамазароуп. Аҩбатәи, раԥхьаӡа иргыланы абри зегьы еилкааны ирымазароуп, ари аҵарадырра ашьҭыхра, ахаҭабзиара ашьҭыхра, ари усбарҭак азҵаара акәӡам, ари милаҭ зҵаароуп. Аҩбатәи аҵареи арҵаҩцәеи аҭаацәеи, аҭаацәа абарҭ аиҭакрақәа иазыхиазароуп. Иазыхиазароуп убри, абарҭ, убри ҳамамкәаны ԥхьаҟа ҳара ҳазцаӡом. Убри азыҳәан арепетиторра азҵаара, аҽазыҟаҵарақәа рызҵаарагьы шәалацәажәеит иахьа. Аҽазыҟаҵаратә иара ахаҭа, иара аус даараӡа ихьанҭоу усуп. Арҵаҩы иџьабаауп уи ганкахьала, аха уи уа ицәгьоу ҳәа акгьы аҵаӡам, аха 90% ашкол афункциақәа аҽазыҟаҵаҩцәа инырго, уи нас уазхәыцроуп шьҭа, актәи класс инаркны 11-тәи класс аҟынӡа аҽазыҟаҵара, ахәыҷқәа ашкол ианалгалак аҽазыҟаҵаҩцәа рахь ианцалакгьы, уи иаанаго ашкол ахьысҳара иаҿуп, иахьысҳахьеит. Иара иахәҭоу афункциақәа нанагӡаӡом, убри азыҳәан ҳазхәыцроуп, иҟои, избан, Асовет тәыла иҟаз арҵаҩцәагьы иахьа уажәраанӡагьы аус руоит, аха иҟала иахьа, иара иахьа аҵара система концепциагьы аҽаԥсахит, апедагогикатә технологиагьы рҽырԥсахит. Иахьа, ԥыхьа Асовет тәылаҿы 25-ҩык ахәыҷқәа ахьеилатәаз, иаҳҳәап, хәҩык активла аус руан, егьырҭ еиҳа иԥсыҽны, ус, нас, ашьшьыҳәа итәан, мамзар ус иӡырҩуан, мамзар, ну, усҟантәи аамҭа иақәшәон уи аҩыза асистема. Аха иахьа ахәыҷы зегьы абри аҵаратә процесс далахәзароуп, дахәҭакзароуп, активла ихы ааирԥшыроуп убра зехьынџьара. Убри азыҳәан иҟоуп еиуеиԥшым апедагогикатә технологиақәа. Убри азыҳәан арҵаҩцәа азыҟаҵазароуп, убарҭ атехнологиақәа шьҭыркаароуп, игәарҭароуп, ҳаҽԥаҳшәароуп, иҟоу ажәларбжьаратәи аԥышәа, убригьы ҭаҳҵаароуп. Избан акәзар, зны-зынла дара ақәҿиара дуӡӡақәа роуеит, аха ҳара иаҳнымаалар ҟалоит. Ҳара ҳмилаҭ ҟазшьагьы зехьынџьара аарԥшызароуп, убригьы ҳцәымзароуп. Ус анакәха, апедагогикатә институт ара ароль хада нанагӡоит арҭ аиҭарҿыцрақәа ралагалараҿы. Ҳәарада, ҳәарада, уи ҳара аҵара аминистрра институтуп, Убри азыҳәан ҳара ҳусмҩаԥгатә, ҳаззеиԥшу усмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа ирацәоуп убри иҟаҳҵаша, убри азыҳәан ус сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиақәа ԥхьаҟа ишәҳарбап ҳәа. Но уи, аиашазы, аиҭакра аныҳҳәо, ареформақәа ма ишышәҭаху аиҭакроума, уи иахьа иҟоуҵо ирласны алҵшәа убаӡом. Убригьы, аиашазы, аха ҳа ҳахьмаҷу азыҳәан, ҳа ҳахьмаҷу, уигьы рыцҳароуп, аха ганкахьала, абри иаҳҳәап, Урыстәыла жәлар, атәыла дуқәа реиԥш, убри шықәсыла, шықәсы рацәала дара шазыԥшу еиԥш, ҳара ҳҿы ус Уи аҩыза аамҭа ҳамаӡам. Уи аҩыза аамҭа ҳамаӡам. Уи аҩыза аамҭа ҳамаӡам, иҳацәцахьоу даараӡа ирацәоуп. Иара ҳамшәакәан апроблемақәа шьҭаҳхроуп, ҳамшәакәан ҳрылацәажәароуп. Уи ҳаргьы нас абарҭ амҩа аӡбашьа ҳақәшәароуп. Апроблема алацәажәарада иара амҩа аӡбашьагьы уақәшәароуп. Аха уажәы, нас шьҭа азакәан, аҵара азакәан азы шьҭа ихыркәшоуп аусура, макьаназы ихыркәшоуп, нас аҵыхәанӡа инагӡаӡам, аха зегь дароуп, ажәлар ирбаратәы, раԥхьаӡа иргыланы арҵаҩцәа ирбаратәы, убри нас аиҿцәажәара ҟаҵаны, егьины убас аԥсҭазаара еилаҳарҵәар ҳҭахуп. Аха ахархәара иоума шәара шәгәаанагарала, нас иҟоу аҭагылазаашьа шәымбои? Зегьы иҳадаҳкылома, иаҳзыҟаҵома, ҳзақәныҟәома? Аиашазы, иаҳҭаххароуп, иаҳҭахымкәаны даҽа мҩак ҳара иҳамаӡам. Избан акәзар, ҳара ҳахьӡ ҭызго, иара Ҳаԥсны аҳәынҭқарра ҭызго уи аҵарадырроуп. Уаҳа ҳара иҳамоу убриоуп, иҳамоу убриоуп, ҳара нас арра ду ҳҳәынҭқарӡам, убри азыҳәан ҳара шаҟа ҵарауаа ҳамоу, шаҟа убарҭ ҳҳәынҭқарра, ҳтәыла ԥхьаҟа иҭызго ауаа рацәаны иҳамазароуп. Раԥхьаӡа иргыланы иара шәминистррагьы ауааԥсыра рхаҭақәагьы иҟарҵар акәу ҳбызшәаҿ иаларц, ҳҵарадырра асистема ԥхьаҟа ицаларц иааркьаҿны? Ҳбызшәа дырҿиаларц азыҳәан аҵарадырра асистема иԥҵатәуп аҭагылазаашьа. Абызшәа, абри еиуеиԥшым арҵага шәҟәқәа, аматериалқәа, насгьы абри аелектронтә версиа ҟаҳҵароуп. Зехьынџьара ахәыҷқәа иахьа иззахәаԥшуа арбану, ателефонқәа, апланшетқәа, убра еиуеиԥшым ахәмаррақәа аԥсуа бызшәа иадҳәало, ҳәарада, уи ахарџь ду аҭахуп, аха иахьа ахарџь убри ҳаԥшаароуп, убри ҟаҳҵароуп, уаҵәы хнымҳәра аҟынӡа ҳнеир ҟалоит. Аԥсуа бызшәа абри ақыҭақәа рҿоуп иахьа еиҳарак еиқәырханы иахьҳамоу. Убри еиқәырханы иахьҳамоу ақыҭақәа иара ашколқәа иахьа хҩык-ԥшьҩык рыда ашкол ҭбаа ҭыҵәҵәа ахыбра чаԥақәа гылоуп, аха ахәыҷқәа даараӡа угәы унархьуеит, ахәыҷқәа ыҟаӡам азыҳәан. Убри ухы иархәаны аԥсуа бызшәа, мамзар аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны, иара ашықәс аҩныҵҟагьы алагерҵас иҟаҵатәызар ҟалап абызшәазы, убри ирҿиатәуп, убри ԥхьаҟа инагатәуп, асоциалтә рекламақәа, аҭҵааратә усурақәа ҟаҵатәуп, избан акәзар, иахьатәи аамҭазы аҭҵааратә усура, убригьы аҵара аминистр аҟны ҳалагаргьы ҳҭахуп, аҭҵааратә усурақәа абызшәа абри имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы, алшара иамоу, иамаму, амчра иамоу абри аҿагылара. Аҿагыларазы, аҭҵааратә аусумҩаԥга амҩаԥгаразы. Иахьа абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аҳәара даараӡа ицәгьоуп. Ҳара гәынхәҵысҭалоуп ишаҳҳәо. Ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп рхыԥхьаӡара ус ҳҳәоит, аха иҭҵааны, ус наукала иҭҵааны, статистикалагьы иҳамаӡам. Убригьы ҳалагароуп, убригьы амҩа иқәҳҵароуп. Убысҟан ҭҵаарала алҵшәа анаҳбалакгьы, ианаҳау убасҟаноуп астратегиақәа, абызшәа иадҳәалоу астратегиақәа нытәҵахо амҩа ианықәҵатәу. Иара ҳҵарадыррагьы иаҳа ахаҭабзиарагьы шьҭыҵуеит. Аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасаблагьы аҳаҭыргьы шьҭыҵуеит. Иҭабуп аиҿцәажәара азыҳәан, Ада Алықьса-иԥҳа, ари атема акыраамҭа иҵегь актуалра амазаауеит, сгәы иаанагоит, изныкымкәа астудиаҿы ҳалацәажәап ҳәа, уажәы азыҳәан ҳаамҭа хыркәшоуп. Иҭабуп, иҭабуп, идуӡӡаны шәахьалацәажәаз ари аҩыза, аиашаз зегьы ргәы иҵхо атема. Есышықәса ԥхынгәымза 3 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭоит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа рзанааҭ амш. Иаҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы Асовет Еидгылаҿы аекономика ашьҭыҵра иалҵшәаны еиҿкаахоит амашьынақәа реиқәыршәаразы азауадқәа. Хәышықәса рыла урҭ рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит. Убри ала ԥхынгәы 3 1936 шықәсазы Асовнарком ишьақәнарӷәӷәеит аусуцәеи анхацәеи рмилициа анапхгара хадас аҳәынҭқарратә аинспекциа аус. Уи нахыс ари арыцхә ԥхьаӡоуп аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа рымшныҳәаны. Уажәазы абри акәын, ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа реихшьаала ҟалҵоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.